No sé por qué le dan licencia de chofer a los pendejos. Qué bueno que yo no tengo. Hey, qué rollo, raza. Me vale verga cómo te llames. Bienvenidos a un pinche nuevo video. Estoy mormado, estoy ronco. Yo mismo me escucho que hablo así bien raro, ¿va? Bueno, como a culo. El día de hoy es sábado. ¿Por qué me sale aire por las patas? Ahí está, ya salió. Entonces ahorita vamos a ir al cajero para cobrar mis 1200 porque hoy es sábado y ocupo andar bien bélico. Ahorita aquí en el cajero les sigo grabando. Creo que 10. El día de hoy andamos en esta nave, el Stratus, no RT, pero casi me siento. Esto no le había enseñado, este sí está. Mira nomás lo que trae aquí. Puro mugrero. Ah, no, ya. Ay, puto. No jalan, va, pero pues ahí están. A ver si las hago jalar. Comprando un estéreo nuevo. Es en el que andamos. Epa, verga. Ay, pita para llegar el hijo de la chingada, mira. Compré este monito. Bigotón mexicano, pero pues se le cayeron. Se le abrió aquí esta madre. Y ande, cabrón, mira. Y luego pues, se le cayó, va. Cayó el pinche rebozo, güey, esta madre, mira. Venga tu madre. Y eso tiene huevillos el güey. Y también tiene nalguillas, mira. Rosas. Se le cayó, pues le eché aquí. Aquí lo traigo, mira. Porque es un carro bien riata. Bueno, ahorita vamos a ir a la casa. Vamos a acomodar los carros. No sé si voy a lavar este porque la neta se anda bien cochino. Le falta una pinche aspirada mamalona. Un chingo de tierra. Primeramente, vamos a mover la camioneta. Porque no sé qué está pasando, si sea un fusible o algo, pero se me está apagando el amplificador. Y pues entonces no suena. Prendí el estéreo con la troca apagada. Puse una rola, dije, no, pues déjala prendo. Para que no se me baje la pila, va. Y la prendí y ya no se escuchó el estéreo. Y entonces ahorita voy a checar qué es lo que puede ser. La neta no. Ayer ya no le destapé el asiento. Entonces ahorita vamos a llegar y vamos a checar. Voy aquí sobre Avenida Las Palmas. Se puede ver. Esos tacos que están ahí. Los Don Paco. Recomendados. Saben buenos. Bueno, la última vez que comí la tortilla sabía media rara. Pero parte del show. Contra. Bueno, ahorita que llegue a la casa vamos a mover los pinches carros y vamos a checar el sonido de la camioneta. Quita el cable ya, vamos a ver en su madre. ¿Por qué? Porque pasó un camión y se lo llevó a la chingada. ¿Qué le brinco a mujer? A su madre, cabrón. Creo que ven esto. No sé si se ve, ahí se ve. Propiedad de Easy, dice. Y sí, ponte las pilas, no dejes los cables colgando. Y luego llega ganando con las pinzas. Ajá, chinga. Cuando llovió, cuando fui de ruta, toda la troca limpia. Todo, mira, no está sucia, no tiene tierra ni nada. Está limpia. Completa. Nomás aquí está lleno de lodo. Está raro. La
gasolina se vuelve loco, mira, mira, mira. Ay, puto, sí traigo. Esta madre del cuarto se llena como con 500. Su puta madre, hace mucho calor. Les voy a enseñar la falla que traigo en la troca. Se pone el estéreo, paz, y lo prende. Y le podemos decir CD. Ahí lo está leyendo. Y ahí lo está reproduciendo según. Ahí está la canción, lleva 5 segundos y no escucha nada. Y es lo mismo si le ponemos el radio. Una estación, otra estación. Entonces yo chequeé abajo, me asomé por abajo del asiento y vi que el amplificador prendía y se apagaba. Entonces ahorita le voy a quitar el asiento para ver qué pedo. Me traje una llave mamona para quitarlo más facilito. Y una llave mamona. Bueno, eso es todo el desmadre que traigo. Traigo ese Sonic Explode 1000 watts para los bajos. Traigo este Kingwood. La neta no traigo conectado todo. Nomás, hay una 6x9 Pioneer. Aquí una 6x9 Sony. Estas redondas, no sé qué marca son. JBC dice. Los dos bajos y acá lo mismo. Y estos tweeters aquí, arribita. Pero no traigo conectado todo. Entonces, la falla que vi es que cuando prende el estéreo, prende este Kingwood y luego se apaga. Ahorita voy a checar las tierras o los cables esos. RCA. Arriba de la W. Arriba de la W debe prender un foquito. Arriba de esa W, ahí está. Entonces, prende el estéreo. Prende la W. Oh. Ahí prende la W. Acá lo van. Oh. Bueno, después de moverle varios rato ahí a... Después de moverle ya varios rato, acomodé la tierra, metí la tierra bien. Me chequé traía este capacitor, pero se lo desconecté porque creíamos que era lo que nos estaba bajando la pila. Y luego ya moví, lo levanté y luego hice algo que jaló. ¿Qué? No sé. Pero acá en la pila, pues aquí están todos los cables, aquí está el fusible. Y se me hace que a lo mejor aquí traía falso, porque le moví aquí, el fusible ni lo saqué. Y esos cables que van para acá, son estos dos, eran de la otra pila que tenía, pero se la cancelé. Aquí está la tierra y aquí está la corriente. Pero pues se cancelaron. Suerte que quité el capacitor, la pila, y nomás dejé una pila. Entonces ya creo que jaló. Nomás que tiene algo que no tiene mucho así. La neta no sé qué sea. Se me hace que es una tierra. Bueno, dicen que es una tierra. Que ahí está prendido el estéreo y no tiene música y hace eso. Si alguien sabe por qué, por favor, póngamelo en los comentarios. Pero ahorita puerta en el tiro y mezquite, cuídame bien mis amores, no dejes y el bajo zumba lo tengo en cero porque vamos a acabar la pila, pero por pendejo. si tarda mucho mi ausencia y ella se desespera. Bueno, pues ya jaló, problema solucionado. La neta, contacté con un camarada ahí del car wash donde jalaba hace mucho y él había conectado su sonido, entonces le dije, pues un paro y conéctame el mío bien. Lo conectamos yo y mi papá. Está bien, se escucha y todo, pero pues para ponerle el epicentro de 7 bandas, creo que dijo. Ya para poder conectar más cosas, porque ahorita nomás traigo los dos bajos, aquella 6x9 y estos dos balitas. ¿O cómo se llaman? Dos Twitter, 2x9 y dos bajos.
Entonces de perdido conectarle que quede el bajo que suena puro bajo, esta pues medios y Twitter puro Twitter. Porque traía esas como Twitter pero bajeaban, algo está mal conectado. Y la neta no sé si le voy a dejar esos dos todavía o voy a cambiar aquel, está muy chiquillo. Está más o menos. Ahí tengo uno arriba, el estrato también trae sonido, pero le falta un buen estéreo nada más. Es de pantalla, pero está muy viejo. Entonces ahorita ya le voy a poner el asiento y la voy a volver a prender a ver si jala. Préndete, güey. Un momento voy a prenderme un tabaco para seguirles con la historia que hoy les canto. El amigo la confianza fue ganando, cada día se fue más relacionando. Sigue firme hoy, estatales con rango de inteligencia. En la tía me cayeron. Paso saliva y sabe como a caguama. Ay, güey, su chingada madre. Bueno, acá saco la camioneta, no sé si lavarla, no sé si voy a salir en la noche. Uy. Ay, no les había enseñado esto que vieron ahorita, va. Esta pinche calcomanía mamalona. Esta calcomanía que mandé sacar, la trae también ella el Centra. Ahí le trae arriba el foco. El estrato no trae, ahorita lo vamos a pegar. Bueno, y ahorita viene aquí, a que se vea la camioneta de fondo, a conectar un video uno con otro. Llevaba días queriendo grabar, llevo como 3 intentos de video. Y pues la neta no se armaba. Y uno de esos intentos fui al necio con la conducta diferente. Andaba pues ahí como de staff sin hacer nada, va. Y pues ahorita aquí les voy a dejar el video y aparte unas tomas épicas de la camioneta. Mi cortita siempre abajo del asiento. Me gusta escuchar la música de viento. Soy humilde a montón. Soy alegre, sí señor. ¿Algo de acción o un patinadón, una patinadilla o qué? Aquí no hay nadie ni nada. Espera que pasaran los carros, si no hay gente. Sobres, vámonos. Ese que trae muchas ganas de darme para abajo que me deja atrás. Yo como quiera golpeando, como quiera dentro y no traigo maldad. Yo soy Gloria Correa, olvidar. ¿Cómo es posible olvidar? Y la montaña llegan los cheques y todos vienen firmados por JG. Y yo soy el manzanero del mundo, presenció el juicio del siglo. Me mate. Y ahí abrazo para él, bravo. Pinches muy porquería. Ay, ay, no llores. Y afortunadamente me tengo nuevamente y yo seguiré siendo el rey de corazones. Ay, ay, no llores. Y ya quedamos, el rey de corazones, compadre. Y continuamos además esta noche. Está evidenciado que la cagaste, güey. Te quedaste acá todo frenadote. No vayas a sacarlo a bailar, hermano. No vayas a sacarlo a bailar. ¿A qué? Sí. Dale, se nos habla. Así se me lo viejo. Y es que me vuelvo loco, ritmo sabroso, que se vea con canción, ritmo sabroso y no ganando la canción. Ya, se pare. ¡Ah, cabrón, Jacob!
Y me recuerda su con la porquería, no me paga. Y yo no tengo lo que me da falta. Y me tira así de turno, se lo mocho a semana. Pero las zapatas yo me voy a morir en la vida. Y yo no sé fallar, por eso sigo aquí. Y arriba mi danza. Tengo más compadres, somos tranquilos, nunca se rajan. Ochitos de la arena, su nombre cerebro no se le cuadra. Para Chavo Feliz, se va sanando hasta su plaza. Suena mi pared, se escucha la polla de la casa. Arriba Culiacán, les dicen vale. Disparando una arma larga. Arriba Macayo. Así suena mi corazón, compadre, al puro estilo, acéptate. El ritmo, yo compadre. A ver, ¿cómo te fue el evento? La verdad estuvo muy padre, de los mejores tocadas que hemos tenido. ¿Estás cansado de los dedos? ¿Eh? ¿Estás cansado de los dedos? Sí, se me entume, ¿no? En la noche me dan unas riumas bien ojetes. A ver, tú, ¿cómo estuvo el evento? Bien, un chingo de c***os. Muy bien. Ya soy parte de Conducta Diferente. Voy a entrar como bajista. Y pues ya, este vato lo vamos a jubilar. Vamos afuera. Va para afuera y me voy a meter yo. Ya voy a ser el bajista. Nada me sé do, re, mi, fa, sol, así. Y ya. Pero con este hace... Con Espera, do, no. Do, re, mi, fa, sol, no. Fa, sol, la y sí. Mamaste, ya vamos afuera. La neta, miren este maquinón. La neta está pasadísimo de verga, mira nomás. Y a un lado un Camaro va. No se la pinche troca. Tenía rato que ya que no nos acaba. Vamos a no pitar ahora, mira. ¿Cómo te fue el evento? Mal, ¿por qué mal? ¿No han pagado? ¿Quién pagar, güey? Yo sé que este negocio mueve millones. La y no neta. nos quieren dar bolas y cobramos. Y ahora para el otro lado, para que me ensucien acá también, ahora sí, para lavarla con ganas. Lavarla de un lado pues no tiene chiste, mejor completa. Mira. Hay pedo.